Hello, takulandirani kuno kumapena studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Ndipo chinakhalapo kuyambira mu 100 dzulo tinalekezera pa njira kapena kusiya kopisi ya yankho la kusintha kapena kupezeka kwa mayina a original aku Baibulo. Inali nkhani yayitali imene tinayiyankha pafupi ola lathunthu. Kumapeto kwake nthawi inatiperewera ndiye tinasiyako mbali ina yakufotokozera kwa yankho lopita kwa alamwanga, yankho limene limapita ku dziko lonse, kumva nawo ndi kudalitsika nawo, ndi kupezamo ziwiri zitatu zolondola malinga ndi chikhulupiriro chanu, ziwiri zitatu zosamveseseka. Timayankha funso kuchokera pa ganizo lakuti kwabweratu chiphunzitso chomanena kuti kutchula dzina la Yehova sukapulumuka koma ukudzikumbira dzenje la gehena, kutsiranso dzina la Yesu ukudzikumbira dzenje la gehena, chifukwa m'Baibulo lolondola dzina lenileni la Yesu ndi Yeshua. M'Baibulo lolondola dzina lenileni la Yehova Yahwa. Pamene timayankha tinadusa konseko, tinafika pa mtunda ofotokozera mmene zinasinthira pakati pakuti chiphunzitso chonena kuti Yahwa kapena kulankhula konena kuti Yahushua kuli kolondola, nanga dzina lakuti Yesu Khristu linafika bwanji. Tinayamba kufutukula pang'ono kuti pamene Baibulo la Chiheberi linali litakhalitsa ku dziko ku mtunda wa kumapeto a ulendo wathu, ena anakonza zoti ayambe kutanthauzira Baibulo la Chiheberili mu zinenero zina, kotero kuti pomayang'ana zinenero zimenezo tinapeza kuti ndi mmene tsopano polikonzanso Baibulo anayamba kuyika mayina olekana ndi amene anali m'buku la Chiheberi pa zifukwa mbiri ya kupezeka kwa mawu a Mulungu ku dziko lapansi yakhalako koma yayenda molekanalekana. Mwachisanzo timadziwa kunena kuti Baibulo linalembedwa ndi anthu kapena kuti Baibulo linalembedwa ndi anthu oposa 40 mu zaka pafupi 1500. Mulamu dziko olemba aneneri analemba nawo, ansembe analemba nawo, alaliki kapena kuti akalaliki a misonkho analemba nawo, noti alaliki koma akalaliki a misonkho analemba nawo, asodzi analemba nawo. Olemba ena amene analemba nawo Baibulo limeneli pakati pa amene ndatchula okwana folowa, ambiri a iwo akuchokera m'dziko lapansi koma kumbali zonse za dziko lapansi. Mmene ndikubwera ndi gawo lachiwiri kapena lomaliza lakukuyankhani kuti dzina la Yesu linapezeka bwanji mu Baibulo, ndi pamene amakonzanso kulemba kwa Baibulo la Chiheberi, kulisintha kulibweresa mzinenero zimene zinagwirizira dziko lonse lapansi. Chinenero choyambirira chinali Chiheberichi pakati pa Ayuda ndi mtundu wonse wa Chiyuda, ngati mother tongue, mother language chinali Chiheberi. Kuchoka pa Chiheberi panali Aramaic, kuchoka pa Aramaic panali Agiriki. Ndinanena kuti pakati pa Chigiriki ndi Chilatini komanso Chiheberi ndi Chiaramaiki
panali kulumikizika kwa ubale umene udalipo, umene udamanga nthenje kwambiri muzochitika za mtunda wa mawerengedwe a zinthu zimene zinaoneka pamene baibulo linali kulembedwa. Ndikuyambire pamenepa mu gawo losiriza alimula komanso abale ena titakonzana kumbuyoku kuti ayi polankhula uja sanati anaona masomphenya koma akuti analota. Pepani kuti takupachikani kuti munaona masomphenya koma mukuti munalota. Ndelotolo ndi limene linakuonetsani anthu akupita ku gahena onse amene anatchula dzina lakuti Yesu, na akupulumutsirani okha anatchula dzina lakuti Yahuwa komanso kutchula dzina lakuti Yahushua shama yake. Choncho tikupitirirabe ife kukonzetsa mwakuyankha mafunso kuti dzina ili limene likunenedwa kuti la Yesu losakhala la original linabwera motani. Linabwera kuchokera kwa anthunso amene anali pa ulendo wopitiriza kukonza kapena kutanthauzira kuyika mabaibulo ena ku dziko lapansi. Koma choyambirira ndimafuna limalembedwa mbali imene alembe munthu malinga ndi mtundu wace kunkayenda mkukuluzi wa chimtundutundu. Zizimveka zinthuzi ana a Mulungu. N'chifukwa chake pamene Maheberi ankalemba baibulo munali mwambo wa Chiheberi, mwambo wa Chiyuda. N'chifukwa chake timanena kuti Judaism imene imasogoleredwa ndi Chigiriki. Tinali ndi olemba buku lomweli lotchedwa baibulo ochokera kumbali za dziko lonse lapansi, koma ena achinenero cha Chi-Aramaiki. Iwowa analinso ndi miyambo yawo ndi kacha yawo. Kacha yawoyo inachita apiye pamene amalemba m'baibulomo. Tinali ndi Agiriki. Agiriki nawonso kacha yawo inachita apiye mmene mumu kudzera muzilembo ndi zolemba zawo. Mukapita pa alphabetical order mukapeza kuti Aramaiki ali ndi ndondomeko zakatchulidwe ka alphabetical order ndi meaning ya ma capital letters yawo. Agiriki chimozimozi, Aheberi chimozimozi. Kotero kuti kacha malembedwe matanthauzidwe azilembo za zinenero zitatuzi zidakachita nkhondo mkati mwa baibulo ndipo zinaonekera mkati mwa baibulo. Zimenezi zimapangitsa kuti ma-Aramaiki ndi Magiriki azipezeka kuti akusungunulako malongosoledwe a Chiheberi. Chiheberi chimanena kuti imfa, sichimanena kuti hade, ayi chimanena kuti imfa. Now, chifukwa cha kusiyana kwa mafotokozedwe a Chiheberi chimene chinali mayi wa baibulo zinapangisanso kuti ma-Aramaiki pokasungunula Chiheberi achose mfundo zina kapena achose matanthauzo, matchulidwe, mayimidwe azilembo za Chiheberi kuzipitisa ku Chi-Aramaiki. Chimozimozi Magiriki. Timvane pano amene anapereka dzina lakuti baibulo atalemba muzinenero zitatu zonsezi mukuzipeza pamene papazi. Silinkatchedwa baibulo mu Chiheberi, silinatchedwe baibulo mu Chi-Aramaiki. Amene buku limene lilolembedwa ndi aneneri, ansembe, amisonkho, ndasozi
lotolera mawu a mulungu amene tinimalitcha lero baibulo silinkatchedwa baibulo chifukwa baibulo ikuchokera ku mawu a Chigiriki amene amawatcha kuti Biblia, kutanthauza kuti Bible. Ndimati nene mobwereza pano, amene anatchula mawu akuti baibulo, m'baibulo simukapeza mawu amenewa mu Chiheberi, kulibe. Ku Chiaramaiki kulibenso mawu akuti baibulo. Baibulo anayitenga mawu akuti Biblia kuchoka ku chinenero cha Chigiriki, ndipo amene anapanga zimenezi ankamutcha kuti John Chrysostom, ndiye mwini amene anatchuka kuzolemba za baibulo, kuzitenga zolemba za Heberi za mawu a mulungu, zolemba za Chiaramaiki za mawu a mulungu, kuzisonkhanitsa zonsezo. Zinapezeka kuti dzina limene linakwera pamwamba pa chikuto cha mawu a mulungu linachokera mu chinenero cha Chigiriki. Ndiyambire pamenepo, anyamata anzanga amene mukumanena kuti dzina linasinthidwa, ndipo mayina amene anasinthidwawa sakakupangani kuti mukalowe mu ufumu wa mulungu. Tiyambire pamenepa, timalitchula baibulo ngati mawu a mulungu. Baibulo limati pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa mulungu nasandulika thupi pakati pathu. Tikunena zilembo za mkatizi. Zimenezi ndi zimene zimapanga umulungu wa mulungu, kotero kuti dzina lokha longoti baibulo lifunika lichite kale weti, mulimvesesenso bwino kuti nalonso lili mbali imodzi lofunika kuti mulikonze pa lilime lanu pamene mukuchoka kwa Yesu nkuyamba kukatchula Yahuwa, kukatchula Yoshua, kaya mukatchula Yahusha Shamakita, mmene munenere kuchoka ku Chiheberi. Musangochosako pakasinthidweka kukangosinthako dzina la Yesuli ndi kukasintha ndi dzina la Yehova, kuyikapo Yahuwa, kuyikapo Yahushua. Mwakonza chifukwa mwabwerera ku origin ya chimene chidalembedwa pa mayina awiriwa. Koma target yanu ikangokhala kusintha mayina okhawa, muyiwala chinthu china chofunikira cha mawu otchedwa kuti baibulo. Mwatenga mawu a Chigiriki amene amanena kuti Biblia. Nanga Biblia kaya ndi baibulo si Chiheberi. Mutchuliranji chinenero chakunja cha Chigiriki pamene mukufuna mkati mukakonze dzina limene lili la original, nkumayikapo mawu akuti osatchula dzina la original kumwamba sakalowa. Inuyo pakuti simukutchula dzina la original la baibulo, mukutchula dzina lobwera ndi Agiriki limene linazakhazika pansi zinthu zonse ndi kudzatenga chikuto cha buku limene mumalikhulupirirali nkuyika mawu akuti baibulo. Ndikuganiza kuti ngati patakhala kufuna kukonza, kapena ngati mayina angakampitise munthu ku gahena mulamu anga, ngati mayina osinthidwa m'baibulo angampange munthu osapulumuka, tiyambe kumvana atu pano ndikuti si dzina la Yesu lokha, si dzinanso la Yehova lokha limene likakupitiseni ku gahena, tilinso ndi dzina lakuti baibulo. Musinthenso dzina limene lichoke mkamwa mwanu. Chifukwa chake nchani ndikunena kuti tichonsenso mawu akuti Biblia, tikepo a Chiheberi kaya nchani, afunika akhale pamwamba, akhala amodzi mwa okonzesa. Chifukwa chake ncha ndikunena kuti baibulo limene lili ndi zolakwika zomatchula dzina la Yesu m'malo moyikapo Yahushua. Baibulo lonseli timanena kuti amenewa ndi mawu a mulungu, amene inuyo ngati
mayahudini muyenera kuti mukasinthenso zichewa zina zimene mumagwirisabe ntchito baibulo lomwelo potiphunzitsira kapena kulangizira anzathu. Tiye tipite mozama tapeza kuti mawu a buku limene linalembedwa la Chiheberi limene alembi awa analemba kuchokera ku mitundu yolekanalekana, analembanso baibulo mu chinenero cha Chiaramaiki, adalembanso baibulo mu chinenero cha Chigiriki. Amene anabwera kudzakhala ngati olemba oyamba wa baibulo anatcha baibuloli dzina lakuti Biblia, ndipo mawu akuti Biblia akuchokera ku chinenero cha Chigiriki. Tidzipita kuyamba kuona tsopano kusinthidwa kwa origin, anayambira kutisinthira pamwamba pa chikutopo, anayikako Biblia. Timpeza munsi kwa zofotokozerazi kuti Biblia anali ndani. Tamverani, ine ndikukhulupirira kuti ndi zoona baibulo loyamba kulembedwa ndi la Chiheberi limene linanyamula ma origin name ndi baibulo la Chiheberi. Komatu tiyenera kudziwanso kuti pali mbali zitatu za Chiheberi. Sakumva munthu, Chihebericho chili mbali zitatu. Sono pamene tikufuna the origin baibulo ya Chiheberi tisamalire, chifukwa Chiheberichi chili ndi mbali zitatu. Amachitcha kuti the Septuagint, number 2, Masoret, number 3, Samaritan's Pentateuch. Osayiwala kuti panali mabuku ena amene analembedwa mu Chiheberi number 1 cha Tiliberian Heberi. Muyambire pamenepo, kwina kutayani Mayahudini mukunena Chiheberi chake chiti chimene chili cholondoleka m'malembedwe a mayina, chifukwa chilipo chitatu. Pakufunika kukhala kumvesesa kusochera komweku amachemerera Chiheberi musanadziwe mtundu wa Chiheberi chimene chidali choyambacho. Ndi zimene zidawutsa kamkangano pang'ono pakatinso pa chipembedzo cha Chisilamu. Kuli chi Arabic cha origin choyambirira, ndiye kuli china, ndiye kuli mpakana cha chitatu chimene chinalembedwa pa malembedwe, chimene chapangisanso kuti tikhale ndi anzathu asukuti, tikhale ndi Kadiriya, ndiye tikhale ndi anzathu asuni. Khani koma zosausa, mamvedwe a malembedwe akuchokera based on mitundu. Chifukwa chake mukapeza kuti Asilamu achiarabu koma aku Pakistani amasiyana kwambiri ndi Asilamu achiarabu koma aku Saudi Arabia. Saudi Arabia kuli Asilamu a origin, ndikoza kulankhula chichewa choncho, amene amatulusa the origin ya chinenero cha Arabic. Koma ku Pakistani chimapepuka pang'ono, muzipita chikapepuka mpaka na mukachipeza kuti chinagawika patatu. Chifukwa chake nchani? Mistake yake ndi yomweyi kuti alembi amene analembanso Chihebericho chimene tikuchitcha kuti ndi cha origin nchogawika patatu. Tili ndi ma Tiliberian Hebrew, ndiye tili ndi ma Labiniac Hebrew, ndiye tili ndi ma Samaritans amene analemba buku la Joshua limene linkatchedwa mu Chiheberi kuti Joshua. Amenewa ndi mitundu ingapo ya Heberi. Kufotokoza kungandikanike, koma mungogwira kuti Chihebericho chidagawika patatu, ndipo chili patatu
mpaka tikunena pano. Ndipo mabaibulo onse achiheberi atatuwa ndadutsamo kusunzumira apo ndi apo mwakuchepekedwa kwanga, ndipo ndinapeza kuti safanana malembedwe a chiheberichi, safanananso mafotokozedwe a chinthu. Chifukwa ndibwerere poyamba, baibulo silinalembedwe ndi munthu mmodzi, linalembedwa ndi aneneri. Analemba ena ndi asozi, analemba ena ndi anthu okokera misonkho ku dziko lapansi. Nkhani zimenezi zizimveka tikamachemerera kulowa mu chinthu chochichemerera, koma chochitika pa dziko lino lapansi, chimene chinadutsa m'dzanja la munthu chisanafike kwa inu. Muzichichemerera mukumabwerera m'mbuyo pang'ono, chifukwa munthu amatayika ndithu mu chinthu china, ndipo zochokera kwa munthu sizimakhala za origin yakumwamba, chifukwa ndi munthu. Mumakhala ti maera ta umunthu. Maera a chiheberi akuchokera kuti tili ndi matiliberiani, ndiye tili ndi marabiniki. Ndiye marabiniki Hebri mukapeza kuti ali ndi anzawo Masamaritani. Mitundu yonseyi itundu ikuyitchula itatuyi ikuyika zofuna zawo mu chihebericho, mukamachichemerera kuti ndi origin. Mind you be careful. Mukabwera gawo lachiwiri mukapeza kuti pamalamulo a Chikhristu, kapena kuti pa ulendo wa Chikhristu chimene tili nacho inu ndi ine lerochi, m'dziko lonse lapansi Chigiriki ndi chimene chidagwira ukapolo, ndikubwera kumene kunayambira kusintha dzina la Yesu. Ndikudulireni pamenepa. Tsopano tayenda ndi baibulo la chiheberi limene lili ndi maorigin a mayina a Yehova kunena Yahuwa, Yesu kunena Yahushua, chamakita. Tilekezere kumeneko. Litadulira pamenepa tsopano, alembi aja alemba, mwapeza ophunzira achina Luka, achina Mateyu, timapezanso kuti amene aja ndi alembi a baibulo la chipangano chatsopano. Kodi anagwiritsa ntchito zilembo zanji polemba baibulo? Adakumana ndi nkhondo yanji polemba baibulo? Mukapeza kuti kagulu kameneka ka olemba baibulo anchipangano chatsopano, ndiyambire pakuti Chigiriki ndi chimene chinali chikulamula pamene timalemba buku la chipangano chatsopano, kumene kumapezeka dzina lakuti Yesu Khristu. Kudali nkhondo yayikulu, nkuti chiheberi palibe. Ndikoke nkhani imeneyi ndikupitiseni kumbuyo pang'ono kapena kutsogolo pang'ono kwa mndandanda wa mabuku amene analembedwa. Timapeza kuti panali kanthawi kamene padalembedwanso mabuku ena mwa mabuku 14 amene anachosedwa m'baibulo. Timapezapo kanyengo kena kamene kunalembedwa buku limene limatchedwa kuti Makabeo oyamba, kapena kuti 1 Makabeo, limene linalembedwa mu 100 BC, patasala zaka 100 kuti Yesu Khristu abwere ku dziko lapansi. Padali mkangano waukulu kwambiri umene padayimirira anyamata otchedwa achina Judas Makabeo. Mukapeza kuti Makabeo analemba buku lake oyamba, komanso mukapeza Makabeo wachiwiri. Kodi achina Makabeo anali ndani? Amenewa ndi mbewu yotsala
imene idatsala pamene ulamuliro wa dziko lapansi unkayandikira kupita m'manja mwa Aroma ndi Agiriki, kuti tsopano mkangano ochosa dzina la Yahuwa, dzina la Yoshua lichoke m'Baibulomu likabwere dzina la Yesu ndi mayina ena. Mundimve mpingo wa Mulungu, padali kanyengo kameneka kazaka pafupi 100 zitasala, kapena kuonjezerapo zitasala zaka 165 kuti Yesu abadwe. Padabuka kankangano kakakulu kwambiri. Takamvesereni kankangano kameneka kadali pakuti Ayuda akumapeto amene ankagwirisa ntchito Baibulo la Chiheberi adakakumana ndi nyengo ya ulamuliro wa Agiriki amene nawonso ankafuna kuti chinenero cha Chigiriki ndi chimene chilamulire Baibulo. Agiriki, miyambo ya Chigiriki ndi imene ilamulire Baibulo. Mwa ichi padali mkangano ochosa kacha ya Chiheberi, kacha ya Chijudaizimu ichoke. Polimbana ndi kacha ya Chijudaizimu inapangisa kuti nachonso Chiheberi chikhuzidwe, chifukwa Ayuda chinenero chawo chinali Chiheberi. Pamenepa padabuka kankangano. Komatu ana inu, abale inu, alongo inu, mukazafika mchaka cha 165 BC munyengo ya anthu otchedwa achina Makabeo, kapena kuti munyengo ya Maccabean revolt ya 165 BC, panali mkangano waukulu, chifukwa Agiriki anasonkhanira khoma la chinenero cha Chiheberi chimene chinkalamulira pamodzi ndi chikacha ndi chikhalidwe cha mapembedzedwe a Chiyuda achilamulo. Inali nkhondo yayikulu kwambiri ya mkangano wa zinthu za uzimu kuposaso umene tikupanga lero. Achina Judas Makabeo ndi ndani? Ndi anthu ochokera ku fuko la Yuda, kambewu kosala patasala zaka 165 kuti tsopano Chiroma chizakhale pa mpando. Padali nkhondo. Kanyengo kameneka ndi kamene tsopano panali mkangano uti, mkangano wakuti chikhalidwe cha Chiyuda pamodzi ndi Chiheberi choyamba chopezeka m'Baibulo mucha chichotsedwe. Ndani ankachita mkangano umenewu? Anali anyamata a Chigiriki, pogwirisa ntchito ulamuliro umene anali nawo. Tamverani, sipokhapayi kanyengo kameneka anzanga odziwa history timamva za empire wina kapena kanyengo kena kamene kamatchedwa kuti makosana ena amene amatchedwa kuti Antiochus Epiphanes, kapena kunena kuti munyengo ya Maccabean revolt mu 165 pansi pachina Antiochus Epiphanes padali nkhondo yayikulu kwambiri. Nkhondo inali yota yofuna kuchosa Baibulo la original kuti akatibweresere Baibulo limene tikugwirisa ntchito leroli. Adzingolemekezeka ndi Mulungu kuti anayesesa kulipanga defend Baibuloli mwa mzimu wake, kuti chauzimu munthu akawerenga chisatayike, chikhale momwemo. Mwakuphonya Mulungu akuyang'ana content ya chinthucho, osati zakunja kwake, koma nkati muli chani. Sakuyang'ana chikuto, koma amayang'ana zimene zili nkati. Samayang'ana kavala ya botolo la mahewu, koma amayang'ana nkati muli cha ndithobwa, ngakhala atakometsera malembedwe. Now, nkhondo imeneyi imene inachitika ndi achina Maccabean revolt, musayiwale kuti m'buku la Maccabean revolt mmenemo munali ndondomeko ndi malembedwe amene Ayuda angatsatire malamulo.
a Mulungu pogwiritsa ntchito baibulo la Chiheberi komanso pogwiritsa ntchito chinenero cha Chiheberi. Ndi nyengo ya Maccabean revolt mu 165 BC mu nyengo ya Antiochus Epiphanes. Mundimvere ana Mulungu, nkhondo iyi imene ikubwera lero kumapeto kwa nthawi ya chiphunzitso chimene chikubwera ndi Mayahudi inali ilipo, inabuka kopya, ndipo madifenda ochidifenda Chiheberi, madifenda ochidifenda Chijudaism. Tamverani, anali achina Judas Makabeo, ndipo madifenda amenewa achina Makabeo amenewa nda amene anamva kuwawa kwambiri ndi ulamuliro wa Chigiriki. Tamverani, nyengo imeneyi Ayuda adafika poiwala mwambo wawo wa Chiyuda ndi kusinthanso chinenero cha Chiheberi nkumapakizamo chinenero cha Chigiriki. Zinapangisa kuti achina Judas Makabeo ayimirire mu nyengo ya Antiochus Epiphanes kapena kuti mu nyengo ya Maccabean revolt. Adayimirira anyamata. Koma kuchokera pamenepa ndikupaseni chithunzi chakuti nthawi imeneyi nkuti baibulo la Chiheberi mulione ngati kuti unali mpanda umene Agiriki adaumenya makiki, ndiye unapendeka, unagwa, umapita kwa kugwa, sunamalizike koma owerama. Ndiye achina Judas Makabeo mu nyengo ya Maccabean revolt paka nyengo kama empire jachina Antiochus Epiphanes. Tamverani, kudali ngati kuti achina Judas Makabeo anyamula nsanamira nsichi kukachinjiriza mpanda wa chinenero cha Chiheberi komanso kacha ya chinenero cha Chiheberi kukateteza baibulo la Chiheberi, koma nkuti atalikankha kale ndiye ngopendeka. Ngati munakhalako pa mpanda wakuti sunagwe, panelo imodzi yangopendekeka. Aini yake poopa njelo zingasweke amatenga chithabwa nkukachirikiza kuti kapena kugwetsako tidzagwetse pang'ono pang'ono chisaundumuke. Ndi achina Judas Makabeo adapita ngati ndi nsanamira nsichi kukachinjiriza baibulo la Chiheberi komanso kacha ya Chiyuda imene inkayenda limodzi ndi malamulo a Mulungu amchipangano chakale, pamene timachita crossover kuti tidzapeze kulemba kwa baibulo la chipangano chatsopano. Padali kankhondo kakakulu kwambiri amayenera kupezeka. Congratulations Mayahudi, amayenera kupezeka mu nyengo zonse anthu ochinjiriza zinthu za original. Kotera kuti mukachimva chiphunzitso cha Mayahudini, ndibwere kuseli kwako ini, anyamatawa ayimangati achina Judas Makabeo amene akufuna kuyambanso kawiri kuchinjiriza chinenero cha origin chimene chinkapezeka mu baibulo la Chiheberi pansi pa mtundu wa Ayuda pa chinenero pa chikhalidwe chichatima chicha kuti Chijudaism, chipembedzo cha Chiyuda chinkayenda limodzi ndi chinenero cha Chiheberi. Ndiye mu 165 mpaka mu zaka za 100 BC makosana padali chipwirikiti chachikulu kwambiri. Now mukamawerenga limodzi nane baibulo limene kapena mukamaenda nane limodzi nyengo imene iyi, ndiziyesesa kukupasirani ndondomeko zomveka bwino, ndondomeko zopita bwino pang'ono ndi pang'ono, kuti tsopano mukapeze chinachitika ndi chani kuti mpaka na dzina liyambe kusinthidwa. Silinasinthidwe dzina la Yesu lokha, sanasinthenso dzina la Yehova yokha, ayi
panasinthidwa mayina, ngakhale atumiki, ngakhale mayina aneneri anasinthidwa. Musayiwale kuti mchitidwe osintha mayina sukuyamba ndi Yesu ayi, koma kumbuyo adayamba kale. Mukumbukire dzina la Danieli. Mukangopita m'buku la Danieli mukayipeza nkhani imeneyi yachikhalire. Muzikapeza Mizaelo, Azaelo, mukapeza Abedenego, mukapeza muso Danieli. Timayimva nkhani ya Shadrach, Meshach ndi Abedenego. Timapeza muso Daniel ndi anzawo Mizaelo. Mukapeza kachipwirikiti kake kadayamba choncho ndi chikhalidwe cha anthu achikunja kutenga mayina oyimira milungu yawo, kuyika mayina a milungu yawo pa zinthu zodziwika kwambiri. Nthawi imeneyo nkuti buku lotchedwa Baibulo, limene likuchokera ku dzina la Chigiriki kuti Biblia, linali litatenga mbiri yayikulu ngati mtsogoleri wa dziko lonse lapansi paokha unkaoneka kuti ndi kingdom iyi mtsogoleri wawo ndi Baibulo. Ndipo Satana ankadziwa kuti zolemba izi zimene Aheberi analemba, zimene Maaramaiki akulemba, zimene Agiriki akulemba, buku limene lili lokha lidzakhala lolamulira m'bado mpaka pamene mwini wake atadzabwere. Satana anayang'ana ndi chidwi ku bukuli kuti lidali mtsogoleri wa mbali ya chipembedzo chimene chimatchedwa chipembedzo cha Mulungu. Ona yekha mmodzi wolenga kumwamba ndi dziko lapansi analankhulamo mmenemu, anayikapo maganizo ake mmenemu, anayikapo ndondomeko yake ya boma la kumwamba. Mdierekezi ankadziwa kuti Baibulolo, Biblia adzakhala chisogozo cha boma la okakumana ndi Mulungu tikamadzakwangula dongosolo la nthawi ya pansi pano. Sakumva munthu. Pamenepa tsopano ndi pamene panabwerera nkhondo yakuti akayambe kulimbana ndi kusintha kalembedwe ka Baibulo la Chiheberi kuyika zinenero zawo. Pali mabuku oposa pafupi 14 amene adachosedwa mukanyengo ka Maccabean Revolt 165 munyengo imene Antiochus Epiphanes panali nkhondo. 14 books zinachosedwa. Anachosa ndani? Agiriki akuyamba kuchita ntchito imeneyi, atayamba kupasirana ufumu nda Roma. Patali mu Roma akuoneka pa mtunda wa zaka za 100 years. Agiriki ayamba kale chifukwa nkuti Aroma asadafike pachimake penipeni polamulira ngati World Empire. Ndiye kuti nkhondo yoyamba imene inakumana ndi Baibulo loyambirira lija ikuchokera kwa ndani? Ikuchokera kwa Agiriki. Agiriki ndi amene adali ndi milungu yawo yotchedwa Jeuzuzi kapena kuti Jesus. Khani zosausa, khani ndiyo sausa, khani ikathera kumpanda mpaka anyamata azisoti zofira ikakhuza. Ikuchokera kutali kwambiri. Timadalira Mulungu yekha, ana Mulungu amene amakhazika bata la zinthu izi ndi kuzikwirira kuti zikakhale ngati zopanda ntchito, kuopa kusokoneza purpose ya chipulumutso cha munthu chodzera mwa mwana wake Yesuyi, cha mwana wake Yeshuwa. Sakumva munthu. Koma kupanda pamenepo pali nkhondo tumkangano pano. Mabuku 14 amene anapezesa mavuto achina Judas Makabeo. Ndikunena kuti ma Judas Makabeo ndi anyamata ochokera mu fuko la Yuda amene anabwera kuzachinjiriza zolemba za Chiheberi. Achina Judas Makabeo ndi anyamata amene anabwera kuzachinjiriza chikhalidwe cha Chiyuda
koma zinavuta chifukwa mmene ankachinjiriza mpaka pa nthawi ya kufa kwawo analisiya khoma litasiya laini ya panelo ya mpanda litangopendekeka lilipenda. Mitengo achinjiriza china Judasi Makabeo chikupita kuti chimpandachi chikukagwa. Mpandawu ndikunena chani? Chikupita kuti chinenero cha Chiheberi cha original akupita kuti Yahuwa, akupita kuti Yahushua, akupita kokagwa chifukwa kukubwera mayina ena amene azasinthiretu chijudaism, azasinthiratu mapembedzedwe, azasinthiratu ngakhale nyengo zimene zidzayende ku dziko lapansi. Completely change ya zinthu ikubwera kutsogolo. Zimenezi zikubweresa mpungwepungwe kukachisi wa Mulungu. Zaonedwa, wazipanga projects, waziona, wazipanga microscope. Kumwamba akudziwa kuti no, chidzagweratu chinthuchi. Ndichitebwa pakamazafika zaka 165 kuchokera mu nyengo ya nkhondo iyi imene awa akulimbana ndi kuchosa mabuku olembedwa mu origin ya Chiheberi, olembedwa mu ndaneneri a Chiheberi, zolembedwa ndi anthu olondola amene Mulungu adalankhula nawodi pakalembedweka kudzera mchinenero cha Chiheberi. Ndithu ndiyenera kuti ndikayichinjirize teritole ya chinthu cha uzimu cha mkati mwa munthu. Ndi pamene panabwerera kuonjezera pulani ya kubwera kwa Yesu mwansanga ku dziko lapansi. Ndi anachepesa zaka 165 Yesu abwere basi. Azachitecha, azayikeko mawu, yakwana nthawi yakuti tsopano opembeza sasapembeza mphiri lija. Akunena phiri lake liti? Chiyuda atu abale ndi Chiheberi chimene chidalipo. Yakwana nthawi imene anthu sasapembezanso kuno ku Samariya. Akunena chani? Zolembedwa ndi Agiriki za chipangano chatsopano zomachosa mayina aneneri olondola nkumayika zofuna zawo ndi kuyika milungu yawo Chisamariya. Akuyika mawu iyeyo akunena kuti tsopano yakwana nthawi kuti ondipembeza ine andipembeze mu mzimu ndi mchoonadi. Pamenepa ndiye kuti akutichotsa mayang'anidwe omachemerera zinthu zimene anzathu adalemba kale koma mphamvu yake zidatayika kalekale. Zidatayika kalekale. Mukulimbana nchinthu choti chidabuduka. Anayesera achina Judasi Makabeo kuyika mpanda koma zinakanika. Mpanda unakagwa. Unagwa bwanji mpanda? Unagwa munyengo imene sopano ulamuliro unkachokeratu completely mwa Agiriki ndi kupita kwa Aroma. Nthawi imene sopano Roman Empire amabwera kuzadzutsa, anangopita kukagwedemula nsanamira za mitengo zimene zinachinjiriza Chiyuda, zinachinjiriza Chiheberi. Munyengo iti mu 165 BC, munyengo ya Judasi Makabeo kapena kuti Maccabean revolt. Kani zimenezi ndizosausa kwambiri. Pamenepa padayenera kubwera Yesu. Tsono kubwera kwa Yesu akuzadziwika ku dziko lapansi ndi dzina ilili la china Jeuzuzi. Laleka la Yahuwa lija, laleka la Yoshua lija sili kupezekanso chifukwa anzathu achina Judasi Makabeo anayesesa. Ndibwerere pakuti ndinatuluka pa mabuku 14 amene anachotsedwa mu nthawi ya china Judasi Makabeo. Adali pa moto. Anaonerera Judasi Makabeo buku la Wisdom lija lolembedwa ndi Solomoni. Ankati the Book of Solomon kapena kuti the Wisdom of Solomon. Limenero linachotsedwa. Akuona nkuti Judasi Makabeo 2 atalembedwa.
Tafufuzani bwino buku la Heberi chapter number 11 verse number 35 mpaka verse number 37. Pali kankhani kena koma kangafunike kukatanthauzira. Akunena kankhondo kachipwirikiti chomwechi. Buku limeneli ndi limodzi mwa mabuku 14 limene Ayuda awawa amene anali ngati mbewu yotsala yochinjiriza origin ya Chiheberi, yosachinjiriza Chijudaism chimene chidagwira malamulo onse a Mulungu mmene chinkagwa. Atalemba buku lawo limene lachina Makabeo linali limodzi mwa buku limene sadalilola Agiriki komanso Aroma kuti likapezeke pa mabuku 60 chakuti amene tili nawo lerowa. Mu buku ili lokonzedwa inali nkhondo koma yayikulu kwambiri. Tamverani. Mupeza kuti mchaka ichi cha 225 mpaka kuzafika mchaka cha 175 achina Judas Makabeo analira misozi chifukwa adapeza buku lotchedwa Tobit likuchotsedwa ndanyamata amene wa Agiriki kuti lisakhalenso buku lowerengeredwa ngati kukhala nawo mu mbiri ya nkhani imeneyi. Buku limeneli linatenga mbali yayikulu kwambiri yofotokozera za ana a Israeli. Achina Judas Makabeo analiona buku limene la Agiriki akulichotsa mmene ankalembaso Baibulo likuoneka lero. Misozi ya Judas Makabeo munyengo ya Maccabean Revolt inali yayikulu. Mukayipeza tikakafika kwathu akulirira kuonongeka kwa buku loyamba. Anyamata anabangula mchigwa kulirira choonadi cholembedwa molondolacho chikupita pa mtunda wa zaka 165 kuti Yesu abwere adzalerese nkhondo ku dziko lapansi. Anyamata amenewa anaonerera buku la Esther limene linalembedwa mu 115 mu Chiheberi, yemwe iyeyi Estai analembamo za kupulumuka kwa Yuda ndi mphamvu za Mulungu wa Yuda. Sanagwirizane nazo Agiriki. Anachosa Makabeo akuona, Makabeo wachiwiri akuona, ndi mtundu wonse wa Yuda ngati mbali yosiriza, mbewu yosiriza yakumapeto inaonerera nawo kuonongeka kwa Baibulo la Chiheberili. Inali nkhondo yayikulu kwambiri. Si pamenepo pokha. Tamverani. Panali buku la Solomoni lolembedwa mu zaka 50 Yesu asanafike ku dziko lapansi. Limeneli linatenga mbali yayikulu kulankhula za ubale umene unalipo kuchoka kwa Mulungu kupita kwa munthu. Simunamve chiche wachi. Buku la Solomoni linali limodzi mwa buku limene achina Judas Makabeo analilirira. Agiriki akulichotsa kuchotsa mu ndandanda wa mabuku opezeka m'Baibulo, chifukwa buku limene la Solomoni adalembamo ubale umene Mulungu ali nawo ndi munthu. Osati ubale umene munthu ali nawo pa Mulungu, koma umene Mulungu ali nawo pa munthu. Mmene Mulungu wayendera kusaka munthu ku dziko lapansi ndi mmene adzamusakire mpaka tsiku la chimaliziro linalembedwa. Zimenezi sadazikonde Agiriki. Ndanzawo Aroma anapasirana nkhondo. Ana Makabeo misozi inalikulira akuona choonadi chikuonongeka. Ziti zotchedwa choonadi za origin mukuzinenazi zikupita kofafanizika ku dziko lapansi. Padali nkhondo. Buku silinali lokhalwa, panali buku lina limene linalembedwa mu nthawi imene buku limeneli limatchedwa kuti Azazelo. Nyimbo zitatu, nyimbo zoyimbidwa ndanyamata atatu. Azarielo linali buku limene munalembedwa nyimbo za nyamata atatu. Nkhani imene ndi yayitali kwambiri, ndiponso ni nkhani yakuti ingamange nthenje, chifukwa akunena za Daniel, Meshaki ndi Abedenego. Anyamata amenewa mu buku limeneli anathiriramo umboni angelo amene anaonerera anyamata akulowa mu ng'anjo, ndipo amatifotokozera bwino za Rafaelo
akuti amene anakayima nawo pa ng'anjo ndi kuzizirisa ng'anjo ya moto ndi Rafaelo anatsika limodzi kupita ku dzenje kukatseka pakamwa pa mikango. Buku limeneli lidafotokoza za mphamvu za Mulungu wa Ayuda kwakukulu kwambiri. Agiriki ankamva kupweteka, kuchemerera kwa Mulunguyi, kusapota kwa mphamvu za Mulungu kumene mabuku amene anachotsedwawa ankafotokoza. Zimenezi zinapangitsa kuti anthu obwera pansi pa chisogozo cha Satana ayambe kukwiya ndi kukokerera milungu ya kwawo pansi pa mayina. Ndi pamene padayambira kusintha kwa mayina. Mkamagwira baibulo tilinalo lero bilibili yayo ndikunena kuti akuyambira pa dzina lakuti baibulo si Chiheberi. So mkadandaula za Yahuwa yekha, ndikudandaula ndikudandaula za Yoshua yekha kuti anamchotsa nanga dzina lakuti bilibili yayo baibulo pakuti si Chiheberi. Si mmadandaula bwa pakuti amenewa ndiye mawu a Mulungu pachikuto mugwirisa ntchitocho. Dzina lili pamwambalo lakuti baibulolo si Chiheberi, chikuchokera kwa Agiriki ndipo chinakhalapo kuyambira mu 165 kudzafika mpamene Yesu anabadwa ndi kupita kutsogolo mu nyengo yakuti Yesu wabadwa, pamene baibulo limapita kosinthiratu na mtindi wa madzi okokoma okokolola Chiheberi anafika pa chimake penipeni Yesu atapita kumwamba, pamene tsopano Aroma anatenga full control, pamene tsopano baibulo lija limachokanso ku chinenero cha Chiaramaiki, kuchoka ku chinenero cha Chigiriki ndi kupita ku chinenero cha Chingerezi kumene timakampeza King James Version. Nkhani zosausa mungandilole ndilekezere pamenepo mpaka tsiku limenero. Amen.